Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. Well, today is our seventh meeting, yeah. So, actually, today you supposedly to have a mid test, but I think I check on malls from the instruction that I have given last week. I didn't mention that today you have to face the mid test. So that was my mistake. So the mid test, I will I will reschedule it to next week. Jadi nanti minggu depan baru kalian mengerjakan midnya. And then for the preparation, what do you have to learn for the mid test? Wait, this one. So far we have learned about the history of English language, the importance of English, and the word English. This is what we learned on the first meetings. So, sorry, not the first meeting, the second meeting. And in the third meeting, we have learned about Indo-European family languages, which is the mother of all of the language in Europe. That's why it is called Indo. You have to learn this too. And then the next one is the Old English. And then the Anglo-Saxon civilization, and the last is the Norman conquest and the subjection of English, which I have sent you the PDF file last week. So how about our mid test? Our mid test, I think you don't have to memorize everything which is given in the PowerPoint, because your mid test will in the form of as reading a text, and then you answer the questions based on the text that is given to you. Jadi memang kalau di soal mid testnya itu sudah dibuatkan the history of English. So your job is to find the answer on the reading text. Jadi nanti ada sekitar, I don't know, I think it's sudah saya buat soalnya kira-kira ada 12 soal ya. Ada 12 soal for your mid test related to this topic. For the duration, I think 30 minutes to 40 minutes is enough to answer all of the questions. And it will be done through Zoom meetings and a Google Form ya. Jadi kenapa saya mau kalau mid testnya nanti harus menggunakan Zoom meeting, because if you have any questions, I think you should ask me directly. Jadi dua-duanya harus terbuka. Google Form-nya juga terbuka di website kalian. Zoom meeting-nya juga dinyalakan kameranya, so I can watch the the process during the test. So, do you have any questions so far related to our mid test? Fajar, Miss. Ya, Fajar. Kan katanya Miss nanti kita jawabnya tuh kalau bisa sesuai dari apa yang Miss ketik di soal. Nanti ada penjelasannya. Nah, kalau seandainya misal nanti saya jelasinnya mungkin tidak sama persis dengan yang Miss tulis, tapi dengan bahasa saya sendiri gitu, tapi cakupannya sama gitu, Miss. Gak apa-apa kan, Miss? Gitu. Ya, oke. Atau harus sesuai gitu. So, nanti kan memang mid testnya based on the reading ya.
Biasanya kalau Google Form itu sudah ada jawabannya, and then kalau kalian salah ketik, salah 2 atau 3 ketik, nanti dia akan terbaca 0. That is why on the Google Form nantinya itu saya tidak akan automatically corrected your answer. Jadi fitur itu tidak akan saya aktifkan. Jadi tetap cara saya mengoreksi mid test kalian tetap secara manual. So I will give you the point manually, not automatically like the feature on the Google Form. Jadi seperti itu. Jadi nanti itu bukan multiple choice. Jadi nanti kalian menjawabnya in short sentence or long paragraph. Tergantung dari pertanyaannya apa. Jadi walaupun tidak sama persis dengan bacaan, karena kan malah sebaiknya apa ya, jangan sama persis like sebutkan negara-negara yang termasuk dalam akar, for example the Old English ya, yang menggunakan itu. And then kalian langsung mengcopy paste saja dari readingnya. It's not like that ya. Jadi boleh dikasih sedikit intro or ya, boleh dikasih sedikit introduction and then move to the point. Poinnya apa? Jadi di paraphrase gitu Miss ya? Ya betul Ramadhani. Di paraphrase. So, jadi sebenarnya nanti semuanya jawabannya akan ada di teks. Akan ada di teks bacaannya. So the point is you have to read it very carefully. And please, because it is an online test, what I want you to do is please do it honestly and then do not cheat ya, karena sudah dimudahkan di bagian soal-soalnya. Jadi kalau mau cheating lagi, I think it won't be fair to other classmates ya. Akan adil untuk teman-teman kalian lainnya di kelas. Kira-kira ada pertanyaan lagi? Jadi itu tadi menjawab pertanyaan Fajar dan Muhammad Ramadhani. You can paraphrase your answer ya, karena kan nantinya saya juga yang akan membaca jawabannya. So don't worry ya, don't worry. Misalnya kalian khawatir kalau salah koma atau titik akan saya salahkan. It won't happen ya. Oke. Move to the project ya, karena kan setelah mid test nanti kita masih ada sekitar 5-6 meetings. So I want you to do the group presentation. Ini topik yang tersisa dalam subject English development. The first one is Middle English, the Renaissance, the impact of 17th century, the 19th century and after, and then the English language in America. Jadi 5 topik ini akan dibagikan based on the total student in the class. Jadi misalnya dalam kelas ada 30 orang. Sebentar, kenapa suara saya menggema? Ya, misalnya di dalam kelas ada 30 orang ya. Jadi dalam satu grup itu kira-kira akan ada 5 to 6 students. Nah, in the Middle English there will be 5 students, and then pokoknya kalian terserah bagi saja beberapa orang di tiap kelompoknya. So I let you choose the members of your group. Kalau in the Middle English, kira-kira kita mulai di tanggal, wait, let me check my calendar. Okay, because jadi kalau mid testnya tanggal 24 Maret, it means that presentasinya kita mulai di tanggal 31 Maret.
Jadi di sini 31 Maret, and then the next presentation itu tanggal 7, the next lagi tanggal 14, 21 dan tanggal 28. Jadi di tanggal 28 April semuanya sudah melakukan presentasi. Why you have to pay attention in this group project, in this group presentation, because it will count as your final test, ya. Jadi nanti you will be graded based on your performance in delivering your materials. Karena kalau dari meetingnya tadi sudah ada essay, sudah ada mid test secara tertulis. And then what you have to do for your project, prepare your presentation. The presentation will consist of 15 slides, ya. Kenapa saya batasi sampai 15 slide? Because I just want you to deliver your presentation in 15 to 20 minutes. Jadi waktu selebihnya itu kita akan gunakan untuk Q&A session. And then what should be included in your presentation? The first one is discussion. Discussion based on the topic. Jadi misalnya nanti temanya tentang Middle English. Jadi what is the influence of the Middle English on today's English that we know, ya. Jadi harus relate to the topic. Itu maksudnya discussion based on the topic. And then the conclusion dari presentasinya apa. And then, nah ini yang paling penting, send me your PowerPoint a day before. Jadi PowerPoint-nya itu sudah harus ada di saya sebelum kalian melakukan presentasi. Another thing, you can, in your presentation, you can show some video too. If you have a video related to your presentation, contohnya misalnya kalian dapat materinya lewat YouTube, ya. Like you wanted to give an example about how people pronounce that word in Old English, for example. Jadi kalian bisa putar videonya for your friends, ya. Something like that. Jadi seperti itu, materinya bisa kalian ambil dari mana saja, but the point is silahkan lampirkan referensi. Kalau topik yang ada di saya kasih ini sudah berdasarkan urutan yang ada di PDF, buku PDF yang handout yang saya bagikan. Ada ya di grup? Atau belum saya kasih? Saya ingat saya sudah saya kasih di awal-awal meeting. Sudah ada Miss. Sudah ya, Fajar? Ya, Miss. Ya, this one. Sebentar saya biar ya, this book. Oke, jadi silahkan nanti dicek buku PDF-nya. So that's about your mid test and your final presentation or your final project for this course. Kira-kira sampai di sini ada yang ingin kalian tanyakan? Mengenai batas anggotanya berapa, Miss, tadi, Miss? 5 sampai 6 orang. Oke sih, Miss. Totalnya berapa? Sebentar saya cek di Malls, ya. 28. Kalau yang join di Malls, totalnya itu ada 30 orang. Jadi memang pas 6 orang satu kelompok. Tapi di grup beda, Miss. Iya. Oh. Berarti yang tidak join di Malls sudah 6 kali tidak mengisi absen. Enggak, Miss. Maksudnya kan di grup WA ada 28. Katanya Miss di MOS 30, berarti di MOS ada 2 lebih dong, Miss. Oh, wait. Mungkin ada yang mengisi nama 2 kali nih. I don't know. Ya.
Oke, jadi kalau 28 berarti ada yang 5, ada yang 6 orang dalam satu kelompok. Baik, Miss. Ya. Kira-kira ada lagi? Maaf, Miss, mungkin saya ada Miss. Apakah ada sesi tanya jawabnya nanti atau Yes, there will be a Q&A session. Jadi supaya diskusinya lebih menarik nanti you are required to ask questions. Jadi kalau misalnya yang presentasi itu kelompok 1, nah yang the rest of the group, I think you should prepare your questions ya. Kalau misalnya tidak ada yang bertanya ya, I think you should give comments or suggestion to the presenter. Jadi seperti itu. Karena kan kalau yang saya amati biasanya memang kalau kita kasih presentasi deh di grup Zoom seperti ini, respons itu sangat minim. So I really hope that you could take some notes while your friends delivering their presentation. Jadi saya harap ada feedback dari teman-teman yang lain. Dan akan ada feedback dari saya juga nantinya. Seperti itu ya, Fajar. Yang lain? Baik, Miss. Terima kasih, Miss. Ya, sama-sama. Jadi nanti silahkan ya dibagi kelompoknya. Nanti terserah by the end of this day, saya sudah mau tahu siapa-siapa anggota kelompok untuk topik 1 sampai 5. Kenapa saya bagi kelompoknya sekarang? Supaya kalian punya waktu lebih for the first group ya. Karena kalau first group itu kan pas setelah mid test, seminggu depan mereka sudah harus membawakan presentasi. Makanya saya bagikan sekarang topik-topiknya. Oke. Nah, another thing, kalau mid testnya nanti, I want you to turn on your camera ya. Jadi kalau perkuliahan biasa kayak begini, you can't disable your video, but on the mid test, please turn on your video camera, and ketika temannya juga presentasi nanti tolong dinyalakan kameranya. Bagi yang presentasi, kalau yang mendengarkan presentasi tidak wajib menyalakan kamera. Okay, I think that's pretty clear, yeah. So if there are no more questions from this group, I would like to end this meeting ya. Jadi saya kasih waktu buat cari bahan untuk presentasi and to learn for the mid test. I mean. Okay, no more questions. Okay. Well, thank you very much for joining the class. Tidak ada absen ya untuk meeting kali ini karena mid testnya nanti di minggu depan. Jadi isi absennya nanti minggu depan saja. So I think that's all. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Terima kasih.